أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Доьзалца ден, ненан хьехар дан мегар дуй? Ну, доьзало ала гӀерташ хир бу хӀорш. Доьзална дас-нанас дечу хьехар дика ду, хӀинца массо а ма хийцалуш лаьтташ ду вайн. ХӀинца доьзалш да-нана Ӏамо гӀерташ. Цхьаболчеран хӀун Ӏедал ду аьлча, да воккха хеташ, ша жима хеташ, и ша лелош долу хӀума оцу дас лелорг ша лела а деш, буьйсанна хенахь цӀа а ца вогӀуш, велла а лелаш, я молуш хуьлу и, я кхин хуьлу, тӀаккха и дас лелийча, хьо къена ву, хьо чохь, и хьан зама дӀаяьлла, аьлла, иштта хьехар дан лууш верг хуьлу, цуьнан хьехар дан бакъо яц. Цкъа хьалха ша нисвелла, тӀаккха шен да галваьлла велахь, делахь, да, Ӏад Ӏахьара хьо, иза дара, важа дара аьлла, и ала мегар ду цо, хӀунда аьлча الدين النصيحة, дин насихьат ду аьлла, дин, бусалба дин дерриге хьехар ду аьлла. Да, нана, йиша, ваша, доьзал цхьа а юкъара ца волу, диканца омра дан. Делахь массо а шен-шен даржехь ву. Да-нана сийлахь ду. Цаьршинна тӀехьош болу некъ ша кепара хила безаш бу. Да-нана човха а деш хьехар дара, иза цкъа дуьхьа тогалла яц, шолгӀа дуьхьа ийман дац. Цаьргара мел дукха гӀалат даьллехь, и шиъ чӀогӀа йиш яц. Цаьршинна хьехар дар тӀехь ду миллиш. ХӀунда аьлча فلا تقل لهما أف, уф ма алалахь. И шиъ керста делахь, уффай аьлла цаьршинна, чӀичкаш вахана, уф аьлла, бат саттийна, и дан йиш яц. Делахь хьехар, амру нахӀи Дала массаьрга де аьлла, да молуш хила тарло, я нахе харц луьйш хила тарло, я кхин хила тарло, девешин аьлла, де доттагӀчуьнга аьлла, цуьнан бехке волчуьнга аьлла, и сацавайтар харц луьйш велахь, гӀуллакх доцург лелош велахь. Иштта ду делахь, деги нене вочу агӀор уьш бевллехь хьехар до, оьгӀаз ма ваханехь сацаде боху Ӏелимнаха. ОьгӀаз ма ваханехь. И хьайна оьгӀаз, хӀунда аьлча цунна тӀе мохь хьакха йиш яц хьан. Юха кхин хан и васт валлалц, и цуьнан оьгӀазло хьааллалц собар дай, юха хьехар де боху. ХӀунда хьехар до бохуш, да-нана чегӀош, уьш мел галбевлла, хьан да-нана ду, уьш хьан бакъо яц, уьш чегӀо. Цундела цаьршинна хьехар дайта имам карор ву хьуна, деваша карор ву хьуна, дешича хир ву хьуна, тунваша, хьан ненаваша верг, кхин бехке мел верг лехчахьана, и хьехар дан лууш велахь, и дан бакъо ю. Делахь, ахь хьехар дечу хенахь, да-нана оьгӀаз даха доладелча, и меттахь хьоьга Ӏелимнаха, имамаша, массо а пайхамаран асхьабаша саца боху. ХӀунда аьлча, уф аьлла, цаьршинна халахетар дан хьан йиш йоцу дела.